Safa kelas berapa? Kelas 3. Puasa kan hari ini kan? Oke, semangat ya. Nah, perhatikan Pak Ustadz baik-baik. Silahkan Pak Ustadz. Ya baik, makasih untuk anak Miss Safa, ambil juz 30 nah ya. Baik, kita mulai. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalla lamma yaqdi ma amarah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ustaz ulangi, dengar. Kalla lamma yaqdi ma amarah. Falyanzuril. Ulang yang Ustaz baca ulang tadi. Kalla, beri kalla. Kalla lamma yaqdi ma amarah. Falyanzuril insanu ila ta'amih. Anna sababnal ma'a sabba. Summa syaqqaqnal arda syaqqa. Fa'ambasna fiha habba. Wa 'inaban wa qadba. Wa zaitunan wa nahla. Wa hadaiqa qulba. Wa fakihatan wa abba. Mata'an lakum wa li'an'amikum. Fa idza ja'atit sakhah yauma yakfirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Ya, alhamdulillah. Jangan buru-buru nak ya, santai aja. Supaya bagus. Wa ma yukadzibu bihi illa kullu mu'tadin asim. Ulang, wa ma yukadzibu, ulang. Wa ma yukadzibu kaba. Wa ma yukadzibu bihi illa kullu mu'tadin asim. Idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kalla innahum an rabbihim yawma idzil lamahjubun. Summa innahum lasalul jahim. Summa yuqalu hadzal ladzi kuntum bihi tukadzibun. Kalla inna kitabal abrari lafi 'illin. Wa ma adraka ma illiyun. Alhamdulillah. Soal terakhir, soal ketiga. Balil ladzina kafaru yukadzibun. Wallahu. Ulang. Balil ladzina kafaru yukadzibun. Wallahu a'lamu bima yun. Fabashshirhum bi'adzabin alim. Illal ladzina amanu wa amilus salihati lahum ajrun khairu mamnun. Bismillahirrahmanirrahim. Was-samaa'i zatil buruj wal yaumil maw'ud wa syahidin wa mashhud. Qutila ashabul ukhdud an-nari zatil waqud. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Ya, 3 soal tuntas. Belajar ngajinya sama siapa, Safa? Sama siapa? Sama Ustazah. Oke, Masya Allah. Oke, silakan Pak Ustadz Rafi komentarnya. Ya, alhamdulillah lancar hafalannya walaupun tadi ada bel ya. Tapi Ustadz ingatkan ya nak ya, supaya hafalan kita bagus, tidak hanya mengejar hafal. Ditasin dulu tajwidnya ya, dibaguskan seperti gunnah-gunnah. Anna sababna, jangan langsung anna sababna, dengung ya.
wa zaitunan wa nakhla. Nah, dengung juga. Kemudian mad wajib, perhatikan, wa hadaiqa ghulba. Tadi wa hadaiqa ghulba, maka jangan buru-buru kan. Kemudian tadi ada fa iza ja'atit atid enggak boleh gitu kan. 3 kali kan. Beragu ya antara atid tammah dengan atid saghah kan, memang ada 2 situ tuh kan. Satu faiz. Awalnya sama mata'an lakum wa li an'amikum kan. Tadi fa iza ja'atis saghah, satu lagi atid tammah, maka atid nggak boleh gitu nak ya. Kalau kita lomba itu dianggap kesalahan ya, nggak boleh ulang seperti itu. Mim mati bertemu mim, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksi, harus dengung itu ya. Mim mati temu ba dan lain-lain kan. Bagus ya. Kemudian sambung surahnya ya lancar, bismillah langsung wasamijatil burud dapatnya. Kelas berapa nih nak Amin? Kelas 3. Oh ya, masih orisinil ini kan. Masih Ya, Ustaz. masih masa depan masih panjang lagi ya. Rajin lagi nah. Itu tahsin supaya bagus nanti ya. Hafalnya bagus, tajwid juga bagus. Baik, makasih. Baik, berikutnya Pak Ustadz Yuni Maha gimana? Ya baik, alhamdulillah anak kami Sofa hafalannya lancar, cuma yang perlu diperbaiki seperti yang disampaikan oleh Ustadz kita tadi ya. Kemudian Ustadz menganjurkan kepada anak kami Sofa iramanya, suara anak Sofa bagus ya, bagus. Iramanya coba nanti dengarkan di YouTube atau suara-suara di HP itu ya. Coba nanti ikuti ya, biar tambah bagus iramanya. Kemudian terakhir tadi nak ada qalqalahnya tidak muncul. Wassama'i dzatil buruj, qalqalah kubra, ada kedengaran itu benturannya. Wal yaumil maw'ud, harus muncul dia ya. Munculkan lagi. Wasyahidi wa mashhud, ada tadi ukhdud, waqud, munculkan lagi dia ya. Kedengaran. Baik, terima kasih. Oke, terima kasih Pak Ustadz. Terima kasih Safa Akila LK Syautusan dari SD Islam Terpadu Imam Syafi'i. Ini di mana sekolahnya nih? Di Terang, di Bukit Harapan ya. Oke, semangat ya. Terus belajar nak, silahkan kembali ke tempat.